siyahlangana njalo bathandekayo kusifundo sesihlanu laleli ikota labe sakhangela khona ngodaba lezikwerede ukubhekana lezikwerede. Okhuluma lani namhlanje kuseni ngumfundisi uG Mlilo inxusa engilakwana bazivezi. Siyabonga njalo samukelana zihlobo kusifundo sethu. Mina engikhulumayo ngoAmos Maforo. Ngiyalibingelela bathandekayo. Siyabonga ukuhlangana esifundweni okhulumayo nguTalent Ncube. Salubonani bathandekayo. Siyabongela ithuba lokuzofunda. Mina engikhulumayo uMrs Siboneni Mhlanga. Asicimezeni sibe lomthandazo singakaqali isifundo sethu. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini. Siyazinikela esandleni sakho ngalona leli thuba. Sicela ukuthi usihlambule konke okungalungi kwethu. Sicela usambulele imfihlakalo yobukhulu bakho. Indaba yezikwelede iyasihlupha kakhulu. Kodwa icebo lakho ukuthi ngasiphila singela zikwelede sikhululekile. Sicela usilwele izimpi esiphakathi kwazo. Sona lesi sifundo sisinika impilo entsha elokukhululeka lokuthula. Udumo lonke besolubiselwa ngakuwe ngoJesu siyabonga. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo kumaviki esithathu bana siphume kuwo sike sathinta ngokwechumi kuvike liphele sathinta ngeminikelo. Namhlanje sifuna sike sithinte sezifundo engibona ngalumele sibe ngumuthi empilweni zethu ukubhekana nezikwerede. Akula impilo ebuhlungu njengempilo yomuntu okweledayo. Yomuntu okweledayo. Ayosifundele uzakha ngo22 esincane ngo7 sike sizwe ukuthi izikwelede zikuthiya zikufake usale usesimeni esenjani kuleli ivesi. Abanothileyo babusa abayanga. Right. Lalo owebolekayo uyisichaka salo omebolekayo. Uthawo njani? Obolekayo. Yeah. Nxa wena ulesikwerede uba yincebo ya ungahlala umuntu omkweledayo engathi asambe etown. Kwesikhathi uyalandela ngoba usala uyaphonga ulandela ngoba usazi ukuthi kwenzeni. Sithi university. Kuba nzima ngoba even ukungena kwechophisi. Yeah. Uthenge yena ekhona wena ulesikweleti sakhe. Uyabuzibuza ukuthi akuthengeki ngoba uzaqayisa ukuzibuza ukuthi undoda lo le mali yami. Kodwa ngapho busy uyathenga uthini. So ngezinye indlela ngamafitshane uba yisichaka uphila uanda umbuso womuntu ole mali yakhe. And umkolodayo akakhuzeki umuntu njalo. Awungeza kwamqondisa nemali yakhe. Ngilethe even kuba thungameli. Kuba nzima lokuthi uthungamele umuntu omkolodayo. Loba njengabazali times nxa uyindebted umntana wakho kuba nzima akasakhuzeki uzokuthi usponsor khona. Yeah, lokho khonza akusakhonzeki labana sikhuluma ngokukhonza. Kanti yona ingcazelo yesikwerede ithini? Singayichaza kanjani isikwerede? Njalo futhi ngizafisa abantu lesikhangele lokho. Uma sifunda eBhayibhelini inkulumo maqondana lesikwerede iphethwe njani? Lo Paul uthini ngesikwerede? Kumele sibe lesikwerede sani according to Paul. Ingcazelo yesikwerede kanti iBhayibheli ithini ngesikwerede? uPaul yena uthi kumele sibe lesikwerede sani nxa kumele ube lesikwerede. Okay, isikwerede yikuphila impilo oyifisayo ungakafiki kuyo ngesindebele nxa ngakubeka kanjalo ngoba uyabe ufisa ukuthi let's say ube le moto kodwa ungenelisi ungela capacity Osusayothi bathi ngifuna ukuyakorete umsebenzi ngizayibhadala. Exactly. So uphila impilo yakusasa oyiyo yifisayo kodwa ongakayenelisi. Uyiphila ngokwandisa ngokuboleka. So yiso esingasithi sikwerede. Ngiyeze khona ba isikwelede yikudla inzuzo yakho yakusasa. Baningi sengeke ngahlangana labo uzwe abantu bekweleta isichebo
ngithengisa inkukhu zakho ubona umuntu ethi nginikeza ngizakubhadala i-month end kuba yingozi and kuba buhlungu nxa usuyibhadala uthi yena kuyikuphila inamuhla ngenzuzo yakusasa okuyibhadala thina sayesakuma-industry laphana ngikhumbula kwi-industry ngasebenzela khona indoda yayincenga kakhulu ukuthi bayikhiphe ngewindi iphume ngewindi lona olenzisikwezisaluyala phambili uPaul abesesithi isikweleti esimele sibe laso isikweleti sothando. Come on. Yilo uthando kuphela esimele sikolodane ngoba nxa unesikweleti sananzelela ukuthi kuba nzima lokuthi sikhonze sinikele sihambise ivangeli kuba lobunzima ngoba silezikweleti esimele sizibhadale awusela nkululeko lama stresses sesiba khona lendlini akusela nkululeko uNkulunkulu iBhayibheli uNkulunkulu bengakukhanyelelanga ukuthi sibe lezikweleti ngoba kusithathela inkululeko yethu befuna ukuthi something umhlangana ayisokuthinta ungikhumbuza sasibhala kuyisikhathi sokuthi si-study so sasifuna i-Wi-Fi sesikhuluma nomfowethu sithi asambe kozibani ukuze siyezuza i-Wi-Fi sikhona ngahle sitshone usuku sikhona wabe sithi yena ndoda siye kozibani sesiyafika sitshona sisimayila la nxa ungamela sisimayila ngoba siboleka i-Wi-Fi umntwana azafike kukhahlile suphonga usimayila ngoba uphila under umbolekwa we-Wi-Fi so isikweleti sikwenza ukuthi lalapho obengamelanga uhlukuluzeke khona ugcina usuhlukuluzekile lapha ade umele ukhululeke khona nje ucomment abantu basindiseke kawusakhomenti ngoba uyakwazi ukuthi ungakhomenta ukhomenta against umuntu okubolekileyo sizakhangela kabanzi ngendaba zezikweleti bathandekayo nxa sikhala izindaba zezikweleti sifumana bonke kanti iBhayibheli vele lithini ngendaba zezikweleti kambe futhi omunye umbuzo uzaphendula phakathi kwesifundo sethu ngothi wona kuyaphileka yini umuntu engenasikweleti kumele sithole leyo ndaba akusifundele uDeuteronomy ngo-28 verse ka-1 ka-2 weqe ku-12 uDeuteronomy 28 verse ka-1 ka-2 yes lapha sifuna ukuthi siyengeze siyaphambili sikhangana nenhlupho zezikweleti yes verse ngelika-1 lo-2 uba limlalela ngokupheleleyo uJehova uNkulunkulu wenu njalo lilandele yonke imilayo yakhe engilitshela yona lamuhla ngonanzelelo uJehova uNkulunkulu wenu uzaliphakamisa ngaphezu kwezizwe zonke emhlabeni lezi zibusiso zonke zizakwehlela phezu kwenu zibe ngezenu nxa limlalela uJehova uNkulunkulu wenu ngiyeqe ngiye kuverse 12 uJehova uzavula amazulu isiphala sakhe esiphuphumayo ukuze anise izulu phezu kwelizwe lenu ngesikhathi salo njalo abusise yonke imisebenzi eliyenzayo izakweboleka izizwe eziningi kodwa lina lingeboleki lutho kuzo olesibusiso sokuphila yini inhloso kaNkulunkulu ngabantwana bakhe mayelana lokukweleta bangafinyela njani lelo zinga kuyini ongasisiza emumweni esiwuthola kuncwadi kaDeuteronomy ngibona ukuthi ufuna ukukhuluma uNkulunkulu ilizwi lakhe liyacaca lapho ukuthi kafisa ukuthi abantu abakhe basezikweletini baphile ezikweletini so uverse 1 lo-2 ofundiweyo uthi nxa simlalela uNkulunkulu sihamba ngokulaya kwakhe uza kusibusisa ngithande kakhulu uverse 12 uthe nxa sisebenza anti vele inkosi ithe sisebenze 6 days so ithi ngizabusisa imisebenzi yezandla zenu abe sesithi lina futhi ngoba liyabe linilalele alisoze liboleke lina yini elizaboleka izizwe kutsho ukuthi nxa simlalela uNkulunkulu sisenza ngezimiso zakhe thina sizabe sinothile sizabe silakho in abundance ukuthi size siboleke so indaba yokuthi sizithola sokumele sikwelete le imfundo ngicabanga ukuthi mhlawumbe ibuyela ekuthini kulalapho uNkulunkulu esiyabe singamlalelanga khona yikho sizithola sesicwila phakathi kwezikwelete lona icebo likaJehova
bekuyikuthi abantu bakhe baphumelele. Uthi thina nxa kuyizindaba lezi ezikweleti thina ithathe simele sikweletise. Abamesabayo uJehova yibo kade bemele babe yibo abakolotisa abanye abantu, hatshi ukuthi bona babe yizigqili. Ngoba thina ungakhangela umthetho weSabbath wesine uthi ukhumbula usuku lweSabbath ugcine luyingcwe. Wena lezi ncebo zakho angithi phela. So thina yithe silezigqili, ayisikho ukuthi thina yithe sigqilazwayo. So singamakhanda asimsila. So esingakutsho vele isikwelede uNkulunkulu kasifuni kithina. Ukhona okuzibangelayo kodwa umlimo befisa siphume kikho. Yikho kusifundo sana sithi singancedisana njani ukuthi sizibaleke. Ngiyabonga okozwa le ndaba enjalo. Kule book Adventist Home page 393 uma engamphambanisi. Uyaxwayisa ukuthi kasibalekele isikwelede njengomuntu obalekela ini? I-smallpox. Sibalethi i-smallpox. Kanti ke bathandekayo uNkulunkulu sekwenze kwacaca ukuthi kafisi fana singene ngaphi ezikweletini. Yiziphi ke izizathu ezisenza uthole sesingaphi sesizithandele ngezikwerede? Hayi, ongenze ngaboleka yiziphi ezizathu eziqanjiwe lapho? Umlobo asihlathile khona uthi oqala yikuswela ulwazi ngezomnotho, ngezemali, ukuthi imali igcinakala kanjani, simele silonde kanjani, kukho konke nxa usuyitholile uyiphathe ngayiphi indlela. Okwesibili uthi yena kwesinye isikhathi ubugovu lokufuna ukugodla ikho kusenza sicine sesingena ezikweledeni, lokufisa impilo ongenelisiyo, ukucina indaba yokuthi ungawelwa luhlupho oluthile, kumbe ufelwe, kumbe ugulelwe. Kulabanye abantu abangena ezikweledeni ngomkhuhlane, sithule mvukuzane, udinga impilo, uzuthengisa indlu udinga impilo, kumbe kube le disaster, kumbe siyakubona iziphepho, kumbe umkhathi, kube lokunye kuchabalalise, ngaba imoto yakho, ngaba kumbe indlu yakho. Ngezinye zezizathu ezenza sicine sesingena ezikweledeni. Ngithathe lese sokuphila phezulu kwalokho kwanelisa. Ngibona ngani kuhlupha abantu abatsha kakhulu ngoba elungelo ukuchada abaningi bahayile izindawo ezidula kumangalisayo, badinga imicimbi emangalisayo bese yaqala umuzi ngezikwerede. So usiba umkenke oqala kuvule ubona kuhle kuchithekele umuzi. Ngiyinda kaxwayisa ukuthi kasizawona siphile ngalokho senjani esilakho, ungathi ngiyakolekta imota uzathi sebenza bese mbadala. Kulamandla lokhu mina lwameli ukuthinta. Kulezi insuku akusagcini kuphela emtchadweni ekweredeleni umtchado. Athe sokusehla kukweredele even lokulobola. Kube le lobola squad. Yabona impilo ye social media, impilo yabo Facebook, impilo yabo WhatsApp. Isiyenza abantu baba addicted and baba exposed to izinto ezinenge. Kathesi sokunormalized ukuthi even nxa kuloboliwe kumele kuhle kube lama picture lani umuntu imali engayenelisi ayefela ukukweredela ama picture. Ilobo uthiwa iRora squad ngesihlona ilobola squad ithathe sokungama picture, wow it was beautiful, but iqiniso ukuthi ku beautiful indla sesikhwameni kumbe kuza kusenga kukusenga. So mina ngithanda uencourage amankazana kakhulu. Amankazana yiwo athanda uba lembonane enkulu ukuthi yabekwazi ukuthi bayastruggle, but yena uyofuna ama picture, uyofuna lokho ama unnecessary costs. So imbangela yimbonane. Imbonane inkulu kakhulu. So nxa uNkulunkulu angasifundisa njengamaKristu ukuthi si celebrate umtchado, anti sikhuluma ngezikwerede ikho sesithinta indaba le, celebrate umtchado hayi ngendlela umhlaba ocelebrate ngayo. Umhlaba yebo kuba lembonani nankuyana sokuthethwa ama picture 1000 ubhadala amalokhuza. maKristu kasizibekeni dila lalokho lakho uzungangena ezikwerede. Siyabonga.
Bengifuna ukuthi ngikhangele ivesi esiphiwe ngomlobi lapha ngaphansi. uTimothy wakuqala. Yes, u6 uvesi ngu6 kusiya ku9. Ithinta indaba lesikhuluma ngayo yokungasuthiseki. Leyo kufuna ukuphila impilo eziphilwa ngabanye abantu. Ngoba iinfluence ikhona. La nxa ngifike komfundisi ngabona lokho kukhona engingazafisa ukuthi umhlanga lami ngalakho lathi silakho impilo yona leyo but uDeuteronomy engakwazi lokuthi ukuthole njani umfundisi ende sesingene ezintweni eziningi ngenxa yokufuna ukuthi lathi sifanane labo bani so icancel kaNkulunkulu lapha ithi kufanele sisuthiseke ngesilakho abe sesithi asibisanga lutho ungafunda uverse 7 ngengimthanda uthi kasilethanga lutho emhlabeni lo njalo sizasuka sinjani singela lutho abe sesithi nxa sibe lokudla lempahla yokugqoka ayasuthisekeni ngoba izinto zona ezimfundisi ezisingenise ezikweledeni size abanye ba commit suicide izikwelede umuntu secwili ngenxa yokuthi umuntu kazange asuthise wafuna impilo angayenelisiyo so icancel anti uDeuteronomy nxa linilalela nasi isixwayiso suthisekani ngalokho engiliphe khona abe sesithi labo abafuna ukuba lenotho eningi bawele emjibileni eminingi mfundisi lezi insuku kukhona ngithe kade umtshova kulaba abafanele bekhuluma ukuthi umfana sithi kulo sihlobo sakhe silezi zinto eziningi kakhulu esithi lwane ngafavela so esithathe lutho lwakhona izinto zakhe sezazichiya khona apho ngoba izinto zakhona ngezani ngokwama rituals sesingene kukhona ngenxa ukuthi kasisuthiseki sesihamba siyedinga inotho siphiwe izinto ezizaphinda zisihluphe zisihlukuluze sesibalekela izindlu zakho azisahlaleki le ndlu yangikhona uyayithola i20 ayisahlaleki ayihlali umuntu izinto ezinjalo so ukufuna inotho lokuba bakhulu emehlweni abantu kusilethela ukuhlukuluzeka komphefumulo sesengapha kwelanga size imphefumulo yethu yacwila ekoneni omunye wakubheka wathi yena ungafuqwa ngabantu ukudla inhlanyelo ubona besidla izivuno zabo wena nxa usahlanyela ungaqali ukuthi ngoba ubona izivuno zabanye abantu inhliziyo ize igabhazela especially abantu abatsha impilo ile process kule foundation nxa usesengumuntu omutsha kawuzalwanga unothile abanye bethu we are not in the first class singapha kuma middle lalaba abaphansi kumele sinanzele ukuthi thina we are struggling ukuze sibe stable uyasungula ufaka ifoundation uyakhe abanye sizaba stable kuhle sesikubo 35 40 years ungathi usesengumfana omncane ufuna ukuyeqela impilo yikho kwenza ukuthi kugcine kusiba legode enhlizweni osulivala ngezikweredi lingavaleki livuleke ngamanye awuphambane lekhani into zibe kuhlungu siyabonga ubona sizwe ukuthi izikwele zilethe inhlupho zenhlobo kanti sesichile ukuthi iBhayibheli uNkulunkulu usinikile izindlela zonke singazilandela aseluleke ubana singaphuma kanjani ezikoleni akusifundele uMateyu 6 verse 24 lo 1 John 2 verse 15 isalelo sokuqala esingasincedisa ungathandelwa izikwelede yisiphi nxa sibalale amavesi Mateyu 6 verse lingeli ka24 ngakho ongakhonza amakhosi amabili mhlawumbe uzathanda enye azonde enye loba uzabambelela wenye azonde enye lingezake likhonze uNkulunkulu njalo lemali awuhlufunde lo 1 John 2 verse 15 1 John ngawivula 2 ngawala amavesi la lencazelo yawo ingani iwehluka kancane kodwa nxa usiya emaphetheni uzathothi kukhona imicijo ehambelanayo usixwayisana usalulana wena saluleka khona kule verse awuyibali 1 John 2 verse 15 lingawuthandi umhlaba loba olunye ulutho olusemhlabeni uma umuntu ethanda umhlaba uthando lukaBaba kalukho kuye yes imali angeke wakhoza amakhosi amangaki amabili
lapha ukuthanda umhlaba kune sikufunda kulama verse sifunda ukuthi sisemhlabeni kodwa umhlaba kasingawuthandi ukudlula uNkulunkulu. Imali iyadingakala. Phose zonke inhlelo zihamba ngemali. Phose izinto eziningi esizenzayo sizenza ngemali. Nxa ingekho kuba lokudangala lokulimala. Kodwa iBhayibheli liyacaca lapho lingasivezela ukuthi imali wrong. Lithi lona ukuyithanda wrong. So ukuyithanda kufika kubangele ukuthi abantu bayidinge ngendlela ezilimaza umphefumulo. Ungabona imali usuyidinga ngendlela yokuthi kuyahlukuluza wena imuli yakho lomphakathi ohlala kuwo kumbe ilizwe kulo sokuncela. So kasinanzeleleni ukuthi ekudingeni kwethu imali umlimi kasale ekhonziwe. Kakungagcizeleli isono. Kakube indlela edinga imali enza ukuthi isono sisuswe kithi kunye labanye besale bekhululekile. Yile siyawaqinisa amazwi kakho ukuthi konke sekwenza whether yena atha kumbe iyahla into lokudinga imali. Exactly. Ijehova kaDunyiswa. Sure. Yes. Ufuna ukuthini? I think ikakhulu ufuna ukukhangela lo mchumayeli 4 verse ka 8. Useya kukhona indaba eqhatheleyo. Indaba yokusuthiseka silo sithandekayo. Sisuthiseke ngalokho esilakho. Emhlabeni la kuningi esikuloyisayo sikufisayo ukuthi ngabe siba lapho. Kodwa sikuvezelwayo ukuthi sikhumbule ukuthi singabahambayo kulomhlaba. Ayisibo balapha. Sibe le focus yokuthi siya ekhaya ezulwini ngoba okuningi esikudingayo ungakunanzelela noma ungakhangela impilo yakho into eziningi zonke ezikungenisa ezikweledeni yizinto kade ungaphila ungelazo ubusupha ukudinga nje kuphela ukuthi lami bambone nje basike sathinta indaba yembonana. So yikho ebuza lapho ukuthi akuvumi ukuthi uthande uNkulunkulu lemali ku context yona le umhlaba ukuthi asichaneni lawo sibe le focus sisebenzele iyadingakala yebo imali wena wenelisa ukuyicontrol. Ungabona usuyidinga ikufaka ezikoledini uyisekulawulayo ukuthi wenze njani impilo sokulohlupho olukhona. Uyabona umuntu ongela lutho nguyothanda imbonana. Umuntu ongela lutho nguyothanda ukubonakala kakhulu. Akukhangela abantu abangani ba step empilweni. Uzathola ukuthi umuntu wakho uyabe ezigqokela esimple. Uyabe ezihambela nje asithi ukuthi yebo ka yikho ukudefine but sithi thina abantu abangela lutho uyomfica egqoke i-t-shirt ye1000 rands engela lutho umfica egqoke iGucci engumuntu omuthi iGucci 2000 rands ibrugwe ufice isicathulo about 1.5 yena impahla Levi's bona laba ngiyazazi nanti ngimutsha Levi's laba zonke imdobara layo iyabe worth about 2000 2 point something rands but ungathi impilo iminjani zananzele ukuthi ugcike ezikweredeni eziningi ngenxa yokuthanda ukuthabisa abangani uthwani lestayila ukuthwa ngilokho. So ngibona ingani isimina siyadingakala ukuthi sisuswe ngegama likaJesu. Siyabona ngiyananza ukuthi phela bathandikazi sesempini enkolokazi. Haleluya. Kanti vele izikwelede umthungameli wezikwelede ngubani? Usathani ngokwakhe. Yeah. Udiyabo akufunayo vele anti ungaba lezikwelede. Okulandelayo akusanikeli. Akusela manje umnikelo usebenzana ukukhanjiswa kwevangeli. So endlini selexabana umsebenzi kaSathani kuletha iDiscord ingxabano amanga yikho akufunayo akusela unity. So asikuqapheleni sisibalekele njenge small box nje wasithintini. iBhayibheli lo moya wesiprophet kusixwayisani ubana sibalekele lezi zinsizi sithole ukukhululeka. Psalm 50 verse 14 no 15 usincedisa ngathi kule indaba usinika ngqondo bani okufanele abantwana bakaNkulunkulu baphile ngaso leso sithembiso na ngubani Mahubo 50 amahubo 50 15 verse ngelika 14 and 15 okay verse ngelika 14 yenzani imihlatshelo yokubonga kuNkulunkulu
ungagcwalisani izifungo zenu kophezu konke. Ohlime khona ku 15 siyayazi ngibiza isikhathi sokuhlupheka ofuna ukukhuluma mntu ayiyona lindaba ukuthi lo nkulunkulu masingamkoloti lutho nokukhuluma nxa uthembise uJehova ukuthile gcwalisa right uNkulunkulu uyamzonda umuntu ongagcini izifungo zakhe uqalisela khona pha nxa usehlula abantu ephila lawo uhlula lo nkulunkulu ongamazi uthembisa uNkulunkulu onguye okunikeza impilo uthembisa unizenza lokho ungasakugcwalisa so umuntu umele aphile ephelele engela sikolelo so ungafungi ungasazucala lo iconnect simbhadala labo net one lapho esikwereda khona kodwa ngilapha ekuthini kwesinye isikhathi abachumayeli abaphathi bezingcebo ngaba ngama departments athile kumbe ngaphi abathungameli bamabandla yibo kwesinye isikhathi uyafikelwa isikhathi sokuthi lo ngiyamthemba ngoba uyini ungumchumayeli ubusumeboleka kumbe sumnjani zama ukuthi kasikunanzeleleni Ukubhekana njengabachumayeli njengabahlabeleli njengabaphathi bamabandla athile ungafunyanwa uhlupha abazalwane ngezikweredi ngoba abanye abantu baze anti kasikabuye esayidini lokuthi umfundisi uthi ungameboleki kodwa ngikhulumela kwesinye isikhathi ekuthembile eudamaforo umuntu uboleke dawo eudakambe engayekela ukumbhadala aphampa imali eudabhadala sungena ngekona eudabhadala sungena ngekona kuyalimaza abazalwane ababuthakathake kukholweni ukuthi bekubolekile usubaleka so izikweredi zingenye indlela yokuthi nxa sizivikelile sichumayela kangcono singazange sicompromise sisiyabonga ngicela ukukhuluma endaweni yama-vows yebo okay bengifuna ukufithizela indaba yama-vows yes ungafunda umchumayeli ngo-5 ivesi ngo-4 la ithi nxa usenza isifungo kuNkulunkulu ungasephuli ngoba uNkulunkulu kathokozi ngeziwula badala lokho okuthembisileyo so abesesithi kungcono uverse 5 kungcono ukuthi ungathembisi kulokuthi uthembise ungasagcwalisi indaba le ingikhumbuza indaba eku-X5 eka-Ananiya loSafira ukuthi indaba yembonani mfundisi lokuncintisana ukuthi ngoba ubani senze lokhu lami wothi ngenze lokhu sike sayithinta esifundweni esidlule ukuthi uBarnabas wathengisa umhlabathi wakhe wapha ebandleni labo basebefuna ukubonwa kodwa aniyayibona okwabafuqa ukuthi kwakukhohlakele kuthiwa bathi sebethengisa inhliziyo ngoba zazingamthandanga uJesu ngokuphelela kulokusilela basebegodle inye imali ukuquma indaba endibe emfitshane kuthiwa bafa uPetro wababuza ukuthi liqambele umoya oyingcwele amanga so last mfundisi uNkulunkulu ngicabanga ukuthi thina njengabakhonzi bakaNkulunkulu njengabantu abankulunkulu engcenye kasila right conception ngobungcwele lobukhulu bukaNkulunkulu yikho sicabanga ukuthi asingamthembisa siphinde singagcwalisi ungani ulingana lathi ukuthi akulandaba uzabona ukuthi izinto azisahlangananga kodwa kulezifungo esaze zivini singena ebhabhathizweni safunga ukuthi sizawusekela umsebenzi wevangeli ngokuthanda uJesu sizamupha izinto zonke kodwa siyamupha yini so kungani uNkulunkulu ngusowethu ukuthi singamtshela ulutho sivuke ivesi ithi he is not man uNkulunkulu asosowethu uPsalms 50 utsho njalo ukuthi lenza izinto zonke uNkulunkulu wathula sacabanga ukuthi unjani ungusowethu so uNkulunkulu asinanzeleleni lapho ukuthi nxa ungangcono singathembisi ngoba uNkulunkulu ungcwele futhi uphezulu konke ungangcono singenza isifungo nxa singayizwisisa indaba yokunikela kumbe singakakuzwisisa lokho esifuna ukufunga ke kungangcono singathembisi kulokuthi sidlale lo uNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu ongcwele indaba yokubona amehlo abantu yeluhlupho ngananzelela inyake ngikhangele nje kangitsho ukuthi kubi
kangikwazi motive behind but izikhathi eziningi even usenza i-call nje uqeda ukuchumayela uzananzelela ukuthi nxa kungakabi losukumileyo abantu bayahlala but ungasukuma oyi-1 uzabona lalo wasesukuma wona lalo so amehlo abantu ayenza ukuthi enhlizweni yomuntu kube lokwenza ulutho yikufuqwa nxa ungumuntu ungaqali ukukhompyutha labanye abantu but khompyutha lezolo lakho compete with your past ngoba ungakhompyutha labanye abantu into enzakalayo ukuthi nxa be-upgrade besiba phezu kwakho wena kawufuni kuza kuforsa ukuthi lawe ukwerede ube phezu kwabo but if you are competing with your past uzafuna ukuba ngcono kulezolo lakho kawulanto ozayikwereda kodwa uzabe uzi-improve uhamba ngephesi ohamba ngayo njengomuntu ungaqali ukuphila u-influenswa ukwenza ama-decisions ngamehlo abantu influenswa yilihlo lempilo yakho yayizolo siyabonga ukuzwa konke lokho siyazwisisa nangamavazi asechiwo nangokuthi sike sakhonza uNkulunkulu nomhlaba izixwayiso zonke ezisiphathisayo ubana sibalekele isihluku sezikwerede amen uNkulunkulu uyasikhuthaza bona sisebenze nzima kambe usebenza gadalala usebenza kana uzuza imali kungeza bana imali ibe isithixo sakho na kuyini okwenza ukuthi imali kuthiwa athi lokhu sisithixo somuntu indaba yokusebenza vele sadalelwa ukubana sisebenze isono singakangeni la umuntu wayesebenza uNkulunkulu ukhangelele ukubana sisebenze after isono uNkulunkulu washo ukubana siza kudla kwezithukuthuku zethu sisebenze singaqilazwanga ungazange wakoloda so indaba leyi nxa siletha la ukuthi nxa uyisebenzele imali uyakwazi ukuthi uzayiphatha ngayiphi indlela leyo oyithetheyo wayiboleka iba isithixo sikulawula la ngendlela oziphatha ngayo ubonanzelela umuntu olemali oyisebenzeleyo kumbe longayisebenzi kungaba ngumntwana walowo muntu olemali uzabona ukuthi indlela ayiphatha ngoyayichaphaza iphange iphele kumbe la indlela ephatha ngayo abanye abantu ngaleyo mali ayisondlela enhle engabe ikhangelelwe lizwe khona apha sinxa sexoxa so angikwazi bana abantwana bakaNkulunkulu bangaki abacilayo abasaphefumuli bathandelwe yezikwerede bayadinga indlela ukuthi bengaphunyuka njani kulezi zikwerede asike sikhumbuleni indinya yethu ofuna ekhanda uzaka ngo-22 verse ka7 ubana isitshelile ukuthi nxa wena ulomuntu omkolodayo uvile kawusela mpilo wena impilo yakho isiphethe isandla sakhe so bakhona wena ufuna baphunyuke lezo zandla ezinjani ezibabambe ngavayisi isono kuyini esingakwenza ukuze siphunyuke kuleso simo esingesihle na esezikwerede ngoba lohlelo ubani esingancedisa abaphakathi kokugalula phakathi kwezikwerede nanko kolutshwana elingakwenza ekungaba kunengi yonke into iqalisele engqondweni right engiyangunanzelele ukuthi ukuzukwerede kulodubo olukhulu oyabulu create engqondweni lokwesaba so usathana bese sipha futhi le solution ukuthi awungakwerede uzabhadala kwesinye isikhathi lama means ukuthi ubhadala ukwazi ukuthi kawanjani kawa so engingakucebisa ukuthi kwakhona nxa kuvuma akuphile ngalokho la phila suthiseka ngalokho la wona la nxa ungakalali 7 days ungadlanga hayi suthiseka ngalokho la dlana amanzi wona lawo izinto ziyavuleka kuphela sometimes umlimo asifuni ukuthi ngokutsho njalo uthwena umuntu kamise ukwenetha powerful ukungezelela kulokho okutshiwo ngcube i-step sokuqala yikuhlu wenza isinqumo sokuthi sengiphila ngakhona okhe ngilakho akuselalunye ulutho enza phela nduthatha
Okwesibili okunye okungasiza ukuthi uye kuNkulunkulu. Okay. Uwenze isivumelwano loNkulunkulu, ucela uNkulunkulu akusize ukuthi wenelise ukubamba imali yona leyo olayo uphile ngayo. Lokuthi ungaphonga ubuthe uNkulunkulu kasisize vele ukuthi ungaphonga ubuthelela ezinye izinto uma for uthinta ukuthi ezinye izinto sesingazibeka la uyabona ukuthi vele eziningi angizidingi I can do without. So umlimo uyabeza kuphathisa khona lapho. Then istep sesithathu ukuthi usungalista izikwelede zakho uzibhale ezinkulu kusiya phansi. Ubusujonga uqalisa ukuthi ngemali oyiphethe uphathiswa uNkulunkulu, you are paying off those debts. Usubhadala izikwelede ulokhu uthi kusiya inkosi yakuphathisa and uhlwewa injongo yenzileyo ukuthi kanisiyangena esikweledeni senyaphila ngengilakho kuzasiphathisa ukuthi singazitholisi lokho esitshona ezikweledeni. Uma for le verse yakhe ayithanda uHebrews 13 verse 5 uqasa ukhele kutsho. Hebrews 13 verse 5 Yes. Uyasikhuthaza uthi ake sifundeni ukusuthiseka ngalokho esilakho. Right. So into eqhatheke kakhulu ukuthi sisuthiseke sihlole bezithandekayo. Ukho konke sikwenzayo siphile singahawukeli, singanxwaneli, usuthiseke ngakhona lokho olakho. Ngeke ngitsho lokho vele i-covetousness yabo ungahawukela even ikhosikazi lomunye umuntu usumele ulinakekele phela usungena esikweleti uhawukela umuzi womunye umuntu usumele uhawukela impilo yomunye umuntu usungena esikweleti. uNkulunkulu uthi kasifundeni ukusuthiseka siza kuphuma ezikweledeni sihlobo esithandekayo and kuyabe sokuyikho ukuqala ngobuNkulunkulu ngoba nasikhonza uzabona lokuthula ama-BP lethukele silazo lezi zibangelwa izikwelede zona lezi esixoxa ngazo namhlanje. Siyabonga ukuzwa indaba enjalo ukuthi suthise kanjani ngalokho lakho. Ngoba lapha abantu angavela azuze nje imali uhle ushawa chicken uchawa bani amaridi akhayele phezulu ukujive imali yana iphele yonke edunya 2-3 days down the line kawusela mali sesiyakweleta. Kanti wehle ubona ahlele kunimali le izasebenza njani kanjani yonke asiphunyukeni ezikweledeni. Powerful. So sesiqalisa eudumaforo ukhulume ngeyinye yezizathu ezenza ukuthi abantu bangene ezikweledini wabala indaba ye-financial literacy ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi okuba nzima ukuthi imali ngiyisebenzise njani. Ngoba uyathola ukuthi omunye umuntu engakaholi vele selezikwerede eziningi isystem ayaziyo ngiyokuspenda kuphela ukuthi kumele ngispende but nxa singareduce indlela esispenda ngayo ngoba imali ivele igangile. Nxa ule 100 rands abakwaziyo you can survive nge-100 rands but ungakhwela uthwesa uholisa 1000 uzathola ukuthi le budget yakhe iyakhwela kodwa uphila isikhathi eside uphila ngani nge-100 rands. So kasikhangeleni izolo lethu singela lutho ukuthi besiphila njani. Kwesinye isikhathi besiphila singela zikwelede. Mina ngiyakhangela izolo lami ukuthi kwesinye isikhathi bengike ngizilalele egangeni. So kwesinye isikhathi udle kaluxubu kathesi nxa sengikwanisa ukuthi ngizuze ukuthi ngiyadla ngithi ngisenzibuza ukuthi ngingazifica sengikwereda kakhulu uJesu wangenzela lokho angivumi. So kwesinye isikhathi ake sikhangeleni ukuthi singaspendi kakhulu unnecessarily. Ubuke lezolo lakho ukuthi wena ubu right ungela lutho. Ngifuna ukukhangela bona sesikhangeleni masinyane ngolunye uhlobo olwenza abantu bathe sebecwile ezikweledeni. Okuye kwangikhona ekufuna ukunotha masinyane okwakuthinta ngo masinyane nje ufuna ukuthi unothe ukudla akusifunela uzaga ngo6 verse ka1 usiya ku5. Maybe uzangifundela futhi lozaga 22 verse 26 uzaga ngo6 verse 1 usiya ku5 nje ngokuphangisa. Uzaga ngo6 verse 1 kusiya ku5. Ndodana yami nxa wenzele umakhelwane wakho isibambiso uba libambene izandla ukuba uzamhlawulela imilandu yakhe. Aluba usuzihilele ngalokho okutshiloyo wazibambisa ngamazwi omlomo wakho lapho ke yenza lokho
ndodana yami, ukuzikhulula njengoba usuwele ezandleni zakhe umakhelwane wakho. Hamba ufike uzehlise ncengancenge umakhelwane wakho. Ungawavumeli ubuthongo amehlo akho. Ungawavumeli ukuwozela enkopheni zakho. Zikhulule njengempala ezandleni zomzingeli, njengenyoni esifini somthiyi. Lapha eBhayibheli isifundisani bathandeka ngendaba yesibambiso. Isibambiso lo kusiza bani lokho kuyindaba esikulethelwayo indaba yokuthi singavumi ukuthi usetshenziswe njengesibambiso. Wena awulasikweleti. Umuntu sehambe wayenza isikweleti, sesebenzisa wena. Ukuthi wena nguwe isibambiso. Statistics esilaso lapha kuthiwa 75% alawo 75 kukhulu ababuyisela bazake babhadala abasebenzisa abantu njengesibambiso. So khona lokho kuqaphela so silethelwe lindaba ukuthi even labantu abethu loba uthola umntwana lamaguqa la sebebadala lokho bagcinile endlini ayekwenza isikweleti ethembe wena. Uyazi mfundisi kula mlilo kulabantu abalahlekelwe izindlu. Umuntu ethethe ama-title deeds ahambe la angasho wakhe angakibo akamama indlu ngekamama ngekababa aye egolodi imali ebhenki sehluleka uthathelwe. Kwesinye isikhathi ngokuthanda laba bantu abethu singene ezikweletini. So esimele sikwenze yikuthi sibatshele ukuthi iBhayibheli alikuvumi. Vele kulamavesi ambala ukuthi hayi umlimi uyala. Ngoba umlimi uyakwazi ukuthi kwenza njani. Siba yizigqili sonke. Ngangcono sidinga indlela ukuthi sikusize njani. Nxa ungakwenelisi ukowathinta lapha utalent ukuthi nxa ungayenelisi impilo yakho yakusasa ungayiphili. Kanti uphilelani impilo yakusasa ungakafinyeleli akukeneli. Asiphileni ngalokho esikwenelisayo. Uzakha 28 verse 20 lo 1 Timothy 6 verse 9 and 10 ikakhulu Uzakha 28 verse 20 ukulasixwayiso bani sisithola kule imibhalo ibili na ekazakha ngo28 verse 20 lo 1 Timothy 6 verse 9 lo 10. Yes, ngifunda Uzakha 28 verse 20. Umuntu othembekileyo uzabusiswa ngokuphumelela. Kodwa ogijimela ukunotha akayikuphepha ekujezisweni. Ya. Indaba yokubekezela. Le ndaba ibuhlungu eyokufuna ukunotha instant. Isibulalise labantu abaningi. Ngoba uhlala ulezikwereti even la koSathane. Just imagine ukuthi yebo sunothile. Ngoba iBhayibheli lithi uza kujeziswa. Sunothile but ulesikweleti sokuthi umntana wakho wakuqala ifirst born umele afe. Lesikweleti sokuthi second born umele ife. Lesikweleti sokuthi ubaba wakho umele afe. So uhlala ungojezisiwe. Kodwa nxa ulandela uThixo ilanguage eyi1 ezwisisayo. uJesu uNkulunkulu kezwe Ndebele. Nxa sokusiya endabeni lezi kezwe Ndebele. Kezwe Shona. Akezwe isikhiwa ungazothi you know what akasizwa lesi izindimi zaseBhabheli. Kodwa kuzwayo yikulalela ilizwi lakhe. Obedience. Nxa ulalelile konke okwecebo likaThixo kayi kusichiya. Singakhanya ingani kasilala utho kathesi kasibekezeleleni sihlekwe kodwa if we are obedient siyaphiwa kuphela lokho esikufisa. And khonapho Ncube mina ngicabanga iverse liyane sike sayifunda uverse 8 ka 1 Timothy andlapha siphiwe 9 lo 10. U7 lo 8 ubese ukuthi kasisuthi sekeni ngesilakho but u8 wa emphasize ukuthi kasibuya ngalolutho la. Into zonke lezi esizifunayo zitemporary. Kodwa zisingenisa zisicwiliseni ezikweletini. Lezi insuku kule nkulumo yokuthi umuntu uthwele siyake siyizwani ukuthi nxa usizo besithi umuntu uthwele baye besithi ukuthi kulolutho oluncane olumuphi imali. Yilabana abantu abakhona uyasikisa ukuthi into kwama rituals ukufuna ukunotha and uncububisa izinto eziphilayo ku culture yethu yesintu. Into yabulayo ikunika inotho ubone abantwana sebesifa
inkomo sezifo sokuphinda kwesinye isikhathi abanye baze bathi engafa umuntu wakhona evela abekwa into yakhona iyachitheka njalo so asikuzwisiseni bathandekayo ukuthi ukunotha kakusisizi uAmos uthinte lapho maforo indaba ukuthi siyizihambi vele our commonwealth is in heaven thina lapha siyadlula so sizazuza umhlaba wonke njani kuza sisizana ukuzuza umhlaba wonke silahlekelwe umphefumulo so kasikubeni content ngalokho esilakho sibalekele ukunotha ngoba ukufuna ukunotha hayi kusingenisa emjibileni eminingi kakhulu indaba eletho mhlanga uyabona siphange yeah nxa sibusiswe ngumlimo ngoba sila ama characters Jobe Abraham quite a number of characters eBhayibhelini they were rich akulahlupho kodwa lesiphange leli ngoba abanengi kakhulu kwelakithi khona la ama get rich quick schemes abantu balahlekelwe yona le notho kade belayo okulutshwana kwakhona ngokufuna ukunotha kakhulu izimota zihambile izindlu zihambile so asifundeni ukusebenza kwathiwa siza kudla kwezithukuthuku ubekezele kube le gradual growth awupho ukuvuka sokukho andawo ngakumangala so inengi kakhulu abantu abatsha again sifundeni ukusebenza sibekezele insuku eziyisithupha wosebenza ubusubuya ulolutho sunomnikelo wosebenza when ungangene esikweleti ayithi ukuthi insuku eziyisithupha ukwelota uza kusebenza kuza kusincedisa kukhulwe uNkulunkulu uyabusisa kuyakwenzakala okwenzakalayo nxa ufuna ukubona ukuthi ku culture yethu even amaKristu okwento lokhu kukhona abantu bayakwazi ku-mental blueprint kuhlanyeliwe ukuthi kwakhona ngani kulokubamba kumele kwenziwe ukuze umuntu anothe ukubona ngesayidi futhi la nxa sicomment ebantwini abazisebenzele kanzima bakhona abantu abanothileyo abasebenze kakuhle balandela icebo likabani likaThixo even eChurch nxa sesicomment ezothi lwana ulenyoka lo engelayo esebenze njani kuhle uzo awulenyoka lwana uphethe lwana unje khonokho ama comments lawa asitshengisa ukuthi siyabona ukuthi izikhathi eziningi abaningi bacabanga ukuthi unganotha kuphela nxa ube lenyoka unganotha kuphela nxa uyenze imshikashika ethile ukanti ke maKristu kakukho njalo nxa bekhona ebandleni abanothe ngendlela yecebo likaThixo kasibasondeleleni sifunde lathi indlela zikaThixo kwenzela ukuthi singazifici singamakholwa kodwa silokhe sichumayela ivangeli lokuthwala kumbe elokuzuza ezinye izinto ezingekho kumlimo ukuze sina abantu bayagcwala kuma betting halls yes umsebenzi uyuthuna ubheja sengeke ngananzela phansi kwako hyper lapha nxa uhamba nje along vegetable kula abafana uzathola bequthile omnye besele nxa udlula ahla kugogo ethi ngiyangena kulana into lana ngazuza imali esabekayo akudonsele kufeja sixwayisane bathandeka ukuthi nxa ungane ekudonsele endaweni enjalo kumele wenze kumele ifanele kuphaphe sibili ungahlali yabona enye into ebangela khonokho mfundisi yinto esikhuluma ngayo yokufuna ukunotha okuphangisa asisuthisekeni angazi abantu abangu bayakunanzelela sengibone amantombazana omunye ngumbe yabe encedisa endlini esanda kuhola yona lencane sedlula lapha sebemgwegwa lapha yena uthi mfuna ibe nengi ekufiseni khona ukuthi unothe masinya uyaluza la yona leyo layo ube ngumnyanga likhumbule sikhuluma ngezikweleti usungumnyanga ususesikwelethini futhi isituation yakho ilokhu siba wesi asisuthisekeni sihlobo esithandekayo sikubalekile ukufuna ukunotha ngesiphangiphangi vele nxa ungayiboni into yakho ukuthi icaca kanjani ungavumi uSathane uthile imjibila yakhe ufuna silahlekelwe inkululeko la ngenzuzo esilayo ngabe belingabantwana bengizathi mina akula mali ekhithike esihlahleni yinunu baleka ungayibona imali phongubuya nje
lula akuyihlolisisi. So abantu abatsha especially sikhangela elizweni lakithi leli, abanengi bacomplaina kakhulukazi ngokuswela imisebenzi. Mhlawumbe abanengi basola kakhulukazi uhulumende. Kodwa mina mfuku uyichallenger umbono lo umcabango njalo njoba lami ngiwumuntu omutsha. In as much as you expect what you haven't seen in life, ngoba uzelwe vele kunje, wazalwa awuzange kubone lokho okhuluma ngakho, but okubonileyo ukuthi abantu bonke bayasebenza, abanye bayaphumelela. Now I would like to challenge abantu abatsha ukuthi ungahlali umelele uhulumende ukuthi akwenzele izinto. Support uhulumende ukuthi usukume lawe uyezisebenzela. Xa usuzisebenzelile awusoze utholakale u-involved kuma-drugs and so forth, u-involved kuma-lottery, u-involved ekubhejeni ibhora. Kodwa uzazithola ungumuntu lawe ozuza inzuzo ngokuyisebenza uphume esikwereteni. Ngikuzwa usithi vuka uzenzele njengemoto zabadala o-Bedford vuka unjani uzenzele. Akumbalele uDeuteronomy 15 verse 1 usiya ku5. Yes. Deuteronomy 15 verse 1 usiya ku5. Verse 1 usiya ku5. Wena ngicasbe sicabanga ukuthi kuyini uNkulunkulu akufunayo ebantwini bakhe ngokukhanyiswa ilamavesi njengoba sesidile kangaka sakhuluma ngokubi bezikwelete. Kuyini uNkulunkulu afuna singasiyakwenza? Deuteronomy 15 verse 1 to 5. Ekupheleni kweminyaka eyisikhombisa kumele lesule izikwelete. Nanso indlela elizaphatha ngayo. Wonke umuntu wake waboleka omunye wakibo wako-Israyeli impahla yakhe kumele esule leso sikwelete. Akusafanelanga ukuthi adinge ukuhlawulwa ngomunye wakhe wako-Israyeli loba umfowabo, ngoba isikhathi senkosi sokwesula izikweleti sesimenyezele. Lilakho ukuthi lihlawulwe ngabezizweni, kodwa kumele lesule isikwelete umfowenu ayabe elaso kini. Kodwa kungabi lomuntu oswelayo phakathi kwenu, ngoba elizweni lelo uJehova uNkulunkulu wenu alinika lona ukuze libe yilifa lenu. Uzalibusisa kakhulu nxa lizalalela inkosi uNkulunkulu wenu, linanzelele njalo ukuthi liyayilandela yonke imilayo yakhe engilethulela yona lamu. Asikhanyiselani la amavesi kusifundisani lokho ngokuyekwa kwezibambiso. Asikhanyiselani uNkulunkulu abekukhangelele kithi ukuthi nxa kulomuntu esizweni sethu kuIsrayeli obelesikwelete ngomnyaka wesikhombisa kumele ukukhululwe, ubezama ukwelapha uJehova ukuthi kungabi lomuntu ozakuhlala eyisigqili ebanjwe ngomunye, ngoba sikhulumile ivesi yakuqala phana ubana lo mkolodayo uba yisigqili salowo muntu. So kwakuyindlela yokukhulula abantu. uJehova uyasithanda sihlobo esithandekayo, usifisela ukubana sibe lenkululeko, senelise ukuziphilela, kungabi lomthwalo, ungaphili lomthwalo wokuba lesikweleti. Asibalekeni nxa usukhululiwe ihlupho esibalayo okolodayo nxa kujayele okuyinto kwakho loba ngabhadalelwa khululo uyabuyela futhi empilweni yena la. So kudingakala ukuthi kube lenguquko ngendlela emcabangweni, endleleni esibona ngayo izinto. Yeah. Siyabo. Angithi asithi sikuyela emuva le sithi usathi umuntu abe lesikwerete nomunye umuntu kodwa abe lesikwerete kanjani? Sothando. Ufuna ukuthini khonapho? Benfuna ukuthi umlobulethile lapho ukuthi kulezinye indawo esizithola kufanele esizithola sesikweletile. Mhlawumbe ukufund education, mhlawumbe ama mortgage kumbe mhlawumbe ama loan. Abese sithi kumele uma for indaba yokwenelisa ukubambeza imali kuyakuncedisa lokuthi unanzelele lama interests nxa usamukela izikweleti ezifana lalezi. Yes, ukubhadala back ngoba kulento ekunye ngokwesimbazo mfundisi ama interests akhona aphezulu kakhulu ukuthi umuntu uyabelokhe egoli baze bethi ngumachonisa uyatshona vile. So kuyadingeka ukuthi
sinanzelele ukuthi nxa singena ezikweletini ezifana lazona lezo sinanzelela ama-interest akhona sibone ngokuhlakanipha ukuthi siyenelisa ukubhadala nxa singenelisi sichiyane lakho nxa sisenelisa masinyane siphume ezikweletini sibuyise lezo mali. Siyabonga. Ngizathanda bana ngizwe lapha ukuthi Mtshumayeli 14 verse 14 ibambe kahle le akumbale ngizwe 12 verse 14. 12 verse 14 yes. Uthini? Uma khona ukuthi nxa singenile ezikweleti kumbe kulabantu esibakoletisileyo singabawomiseli lathi to singadingi i-interest ebantwini. Kulabanye bethu ukuthi lo engakweletisa sengidinga ukuthi nxa usumbhadala ibe sengilokho ngigqilaza omunye wami, omunye engikhonzalayo, omunye wako-Israyeli omele impilo yakhe ibe ngcono. Yena ngahle ekhulume ke ukuthi ngiyakubholeka i-20 ngiyakuphi ziyi-25. Uyavele le ngqondo engasoya yasezweni ekhuzwayo ukuthi vele ungakolotwana ikwesukukhuzayo namhlanje ubuyavele le ngqondo etshekile sejayele into ephambene lentando kaJehova. So it's a sign yokuthi umuntu lofu ukuncediswa. Yes, kakhulu. Okay. Yeah, ufuna ukuthini? Bengifisa ukuthi ngithinta ukuthi okuncedisana abazalwane lokugcina ukuthi jonga ukuthi uphume ezikweletini ungaphindi ukwelede. Into esifithizela kakhulu namuhla indaba yokusuthiseka ukuthi yenelisa ukuphila ngakhona lokho kukhona. Zinciche ezinye izinto ezingelamsebenzi uzananzelela ukuthi hayi vele impilo yakho iyenela kukhona lokho uNkulunkulu akubusise ngakho. Kuzaselapha. Siyabonga bathandeka abanye abantu baze bazibophele imizi ichitheke ngenxa yesikweleti. Angikwazi bona kunehlupho ezingakanani ezibangwa yesikweleti. Zacela maforo ukusinikela enkosini unikela abantu bakaNkulunkulu namba bana basuthiseke lokho abaphakathi kwakho. uNkulunkulu abakhulule emandleni kaSathane okubagcina beze esikweletini bacima ngasenzanga intando kabani kaJehova. Awusikhulekele. Babo sezulwini siyabonga ithubo sinikeze lona ngesifundo sona lesi kuningi esikufundile ebesingakwazi Nkosi. Sifundile ukubana simele sibe kwazi ngezizimali. Safunda ukubana wena usikhangelelanga ukuthi sibe ngabayanga. Ufuna thina sibe yithi esiphezulu sibe ngamakhanda singabe imsila. Baningi abaphakathi kwezikwelede kusizukulwane esesiphila yizo. Kungani into enormal wonke umuntu phakathi kwezikwelede ku-era yama credit cards konke kuyakweletwa Nkosi. Ngicela usenze sifunde ukukhululeka ukuziphilela sisuthiseke ngalokho eselakho abaphakathi kwazo izikweleti. Sicela sinikeze amandla ukuvuma lokuaccepta isituation esikiyo sithola amandla ukubana sikhululeke. Ngoba lathi sonke sendaweni ezijeneyo si-apply ama-principles esiwafundiseweyo ngezimali la ngokubhadalwa kwezikweleti. Sokuphelelisiwe sizothatha benze intando yakho siyakuloyiswa ukubana sisindiswe singabantu abakhululekileyo sibe lesikweletu esinye isikweletu sethando. Umthandazo wethu okukholwa ngameni kaJesu Kristu yakhuleka. Amen. Amen.